Where are we? Where are we? Te kɔn ni kä? Te kɔn ni kä? Where are we? Where are we? Te kɔn ni kä? Te kɔn ni kä? We are at school. We are at school. Te kɔn duel gɔ̱rä. Te kɔn duel gɔ̱rä. We are at school. We are at school. Te kɔn duel gɔ̱rä. Te kɔn duel gɔ̱rä. We are having a class. We are having a class. Te kɔn kɛ class. Te kɔn kɛ class. We are having a class. We are having a class. Te kɔn kɛ class. Te kɔn kɛ class. Those are the school children. Those are the school children. Tɔtɔ kɛ gaat duel gɔ̱rä. Tɔtɔ kɛ gaat duel gɔ̱rä. Those are the school children. Those are the school children. Tɔtɔ kɛ gaat duel gɔ̱rä. Tɔtɔ kɛ gaat duel gɔ̱rä. That is the teacher. That is the teacher. Mɔmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c. Mɔmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c. That is the teacher. That is the teacher. Mɔmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c. Mɔmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c. That is the class. That is the class. Mɔmɔ ɛ jɛn class. Mɔmɔ ɛ jɛn class. That is the class. That is the class. Mɔmɔ ɛ jɛn class. Mɔmɔ ɛ jɛn class. What are we doing? What are we doing? Ɛŋu lät kɔnɛ mɔ? Ɛŋu lät kɔnɛ mɔ? What are we doing? What are we doing? Ɛŋu lät kɔnɛ mɔ? Ɛŋu lät kɔnɛ mɔ? We are learning. We are learning. Ŋi̱eec kɛn kɔn. Ŋi̱eec kɛn kɔn. We are learning. We are learning. Ŋi̱eec kɛn kɔn. Ŋi̱eec kɛn kɔn. We are learning a language. We are learning a language. Ŋi̱eec kɛn kɔn kɛ thok. Ŋi̱eec kɛn kɔn kɛ thok. We are learning a language. We are learning a language. Ŋi̱eec kɛn kɔn kɛ thok. Ŋi̱eec kɛn kɔn kɛ thok. I learn thok naath. I learn thok naath. Ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. Ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. I learn thok naath. I learn thok naath. Ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. Ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. You learn English. You learn English. Ji̱n ci thok English ŋa̱c. Ji̱n ci thok English ŋa̱c. You learn English. You learn English. Ji̱n ci thok English ŋa̱c. Ji̱n ci thok English ŋa̱c. He learn Nuer. He learn Nuer. Jɛn ci thok Nuer ŋa̱c. Jɛn ci thok Nuer ŋa̱c. Jɛn ci thok Nuer ŋa̱c. He learn Nuer. He learn Nuer. Jɛn ci thok Nuer ŋa̱c. Jɛn ci thok Nuer ŋa̱c. Jɛn ci thok Nuer ŋa̱c. Where are you? Mɛ lot ɛ gua̱a̱th ɛmɛni mi thiec kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ti thi̱n. Okay, nɛmɛ ɛ where are we? Where are we mɛ lot ɛ ni ɣöö te kɔni. Dɔ̱ŋ tëë gua̱a̱th ca wä thi̱n ko̱r go̱rɛ bi ŋa̱c ni ɣöö gua̱a̱th diɛn ti yɛn thi̱n ɔ. Dee thiec ni ɣöö where are we? Te kɔni kä? Te kɔni kä? Te kɔni kä? Where are we? Te kɔni kä? We are at school. We are at school. Mɛ lot ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Te kɔn duel gɔ̱rä. Te kɔn duel gɔ̱rä. Gua̱a̱th dan cɛ thi̱n mi ti ɛn duel gɔ̱rä kɛ iran jɛ thiec ɛn ɣöö, where are we? Dee la te kɔn nikä. Dɔ̱ŋ dee loc ɛn ɣöö we are at school. Mi lot ni ɣöö te kɔn duel gɔ̱rä. Te kɔn duel gɔ̱rä. We are having a class. We are having a class. Te kɔn kɛ class. Class gua̱a̱th ɛmɛ lot ni ɣöö ŋi̱eec kɛ yɛ. Alo ti yɛn rɛy class kiɛ ti yɛn duel gɔ̱rä kiɛ ti yɛn duel. We are having a class. Te kɔn kɛ ŋi̱i̱c dee lar nɔ, you know. Te kɔn kɛ class cɛ ri mi jɛn yuɔth kɛ mɔ lɔŋ. Te kɔn kɛ class. Those are the school children. Those are the school children. Tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat duel gɔ̱rä mi tëëkɛ mi ci raan cɛ gaat cɛ kɛ nɛn ti jäl kɛ bi̱i̱n duel gɔ̱rä dee lar ɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat duel gɔ̱rä. Those are the school children. Those are the school children. Tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat duel gɔ̱rä. That is the teacher. That is the teacher. Mi lot ɛ gua̱a̱th ɛmɛ that is the teacher. Mi lar ɣöö mɔmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c. Alo nan yɛn cia thiec di lar nɔmɔ kiɛ mɔmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c. That is the teacher. Mɔmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c. That is the class. That is the class. Dɔ̱ŋ jäl yɛ raan deri gua̱th dan la ji̱ ŋi̱i̱c kɛ thi̱n deri kulɛ nyoth. Mɔmɔ ɛ jɛn class. Dɔ̱ŋ di lar nɔmɔ, mɔmɔ ɛ jɛn duel in la nɛy ŋi̱eec kɛ thi̱n. Mɔmɔ ɛ jɛn class. Mɔmɔ ɛ jɛn duel in ŋi̱eec kɛ nɛy thi̱n. What are we doing? What are we doing? Ɛŋu lät kɔn ɛmɔ? Ɛŋu lät kɔn ɛmɔ? What are we doing? Ɛŋu lät kɔn ɛmɔ? What are we doing? Ɛŋu lät kɔn ɛmɔ? We are learning. We are learning. Dɔ̱ŋ ca thiec di lar we are learning kiɛ ŋi̱eec kɛ ni kɔn. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn. Okay. Di kɔn lar ŋi̱eec kɛ ni kɔn. Kɛ ɣöö ti wi̱i̱ tëë thi̱n. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn. We are learning. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn. We are learning a language. We are learning a language. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn kɛ thok. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn kɛ thok. We are learning a language. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn kɛ thok. Dɔ̱ŋ ti ɛn kä class. Dɔ̱ŋ di ran thiec ɛnɔ, what are we doing? Ɛŋu lät kɔn ɛmɔ? We are learning. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn. We are learning a language. Ŋi̱eec kɛ ni kɔn kɛ thok. Gua̱th ɛmɛni, I learn thok naath ɛmɛ. Ca lɛl I learn thok naath mi lotdɛ. Ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. Kiɛn, ya, jɛ dhi lar ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. I learn thok naath. I learn thok naath, ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. Ɛn cɛ thok naath ŋa̱c. You learn English. You learn English mi lotdɛ. Ji̱n ci thok English ŋa̱c. Lo ci thok nɛn ti bo̱r ciɛ ŋa̱c. Ji̱n ci thok English ŋa̱c. You learn English. You learn English, ji̱n ci thok English ŋa̱c. He learn Nuer. He learn Nuer. Jɛn cɛ thok Nuer ŋa̱c. Jɛn cɛ thok Nuer ŋa̱c. Jɛn cɛ thok Nuer ŋa̱c. He learn Nuer. Jɛn cɛ thok Nuer ŋa̱c. Please go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der channel di jɛ support, der subscribe, der notification bell der jɛ tuany, kɛ ɣöö mi ci ŋi̱i̱c cɛ wä rɛy dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth ɛn ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia te mal.